Debido al fuerte aguacero que cayó esta mañana 3 de mayo en el municipio de Acandía, en especial en la cabecera municipal, hubo inundaciones y fue afectada la iglesia Nuestra Señora del Carmen, que le cayó un rayo a la torre menor, afectando este templo católico. Además, inundaciones en algunas escuelas como el Inmaculado Corazón de María, en el centro del municipio de Acandía, en la zona comercial, y algunos otros sectores que fueron afectados por la copiosa lluvia que cayó desde la madrugada hasta aproximadamente 10 de la mañana.